him again and said, "You have 2 months." The surgeon talked to him after the moment he woke up, and the surgeon said, "I hope you have your affairs in order. You have 2 months to live." あれですね。でそれでね、一応回復したんですよ、手術で。ところが開けたけれども、その外科医の方ではですね、これはどうしようもないなということで、開けてもただ閉めた。でもあと、切開して閉めただけの状態で、患者さんが麻酔から覚めたらですね、その時にすぐにですね、いやもう何もできないし、もういろいろ有能なりあるものがあればですね、ちゃんとやっていてくださいと、あと2ヶ月ぐらいしかありませんということが言われてしまったんですね。Now this man was a sailor, and he loved the ocean, and he loved to dive. And he developed his own imagery. He had a dolphin. He imagined a dolphin swimming through his bowel and keeping it open. でね、この人はですね、海兵さんだったのかな、セイラーさんだったんですよね。で海を愛しておられる方で、潜ったりするのも大好きな人だったんですけれども、で彼が何をイメージしたかというと、イルカさんをイメージしたと。でそのイルカがですね、自分の腸の中を泳いでいるとイメージした。Nobody could understand how he could live because no food could go through. The surgeons could see there was no, it was all tumor. It was just a huge tumor completely obstructing the bowel. でなんで彼が生きながらやとも誰も分かんないんですよ。なぜかと言いますと、その腸本当にもう腫瘍でいっぱいになってまして、完全に閉塞状態でありまして、全くその食物は通らないような状態だったんです。He lived 3 years. でもそれで3年間持ちました。And he could also control his pain. で自分の苦痛もですね、自分で制御することができたと。So these are just, you could think mechanistic successes or mechanistic techniques. でこういうのを聞かれるとですね、メカニカルって機械的なと言いますかね、その機械的なテクニックかなと思われるかもしれないんですけれども。But what is really interesting is how quickly and how often spiritual experiences arise. でただ非常に面白いのはですね、どれだけ早い状態、どれだけ迅速に、またどれだけ頻繁にですね、その精神的な経験というものが表面化してくるかということなんですよ。And it is never mentioned, but it is very perceptive. You can feel it, and the patient feels it. そうやってなかなかね、言葉にされないんです、言及されないんですけれども、でも感じるんですよね。で患者さんも感じると。Yeah, okay, thank you. You have to be out by 7 minutes. Okay. あと7分で行かないといけないそうなんですけど。Okay. Anyway, so what my question to you is, how do you see this from a Buddhist point of view? で私の質問ですけれども、今私が言ったようなことについてですね、仏教の観点からはどのようにお考えになりますか？ Also, I have other questions, but we don't have time for that 他 today. にも質問あるんですけど、もう時間がないので。 Like consciousness, 例えば意識とか、 awareness, とか認識、 unconsciousness. 無意識。 Because I also, 40 years ago, I always spoke to all unconscious patients, 無意識 which の people ね、 thought was very strange. 意識のない患者さんに話してたんですよ。人はみんなアホちゃん And I have amazing だけ experiences れども with 非常に素晴らしい経験をし with たと。 the patient who was unconscious for a month, 1ヶ月意識のない患 completely 者さん、 unconscious, 全くもう意識のない患者さん。 with oxygen so low でそ that の it was not possible to survive. And I 血中 was 酸素も非常に低かったんで、 I もう was 絶 treating 対 him 無理と思っ with て a たんです。 breathing machine, and I had to see the oxygen, and I had to. で Anyway. 人工呼吸つけてた患者さんなんですけれども、だから酸素の飽和状態はどんなものか見てたんですが、 He had kidney failure. Everything もう failed 腎 in his 臓とか body. も全部ですね、複数の臓器がもう不全状態であった。 He was so profoundly unconscious もう that he had no 意識な reflexes, だからもう全然反応しないんですよね。 and he survived. それでも At that time, 生き延びて、 and I was always getting the blood gases, the, あと血ガスとかも IVs です and ね、 things そういう like のも that. 全部調べてたんですけれども、 One day, he was a black person. One day, 黒人だったんですが、 one day his mother came to me お母さんがいらっしゃ because っ I て、 always had to tell her that he will not live. もう And ダメ one だって day 言っ his てたん mother です came お to 母 me さん来て、私のとこ来て、 and she said he came home yesterday. 昨日息子が帰ってきたわけですと、 He was walking down the stairs. 階段を降りてきたわけ。
And I thought, well, how interesting. I have to learn a lot about black people. おかし面白いなと、黒人の方について私もまだまだ勉強足らないわと思ったんだけども、He did survive, それで and 本 he 当にサバイ recovered. ブされて回復されたと。And after that, I went to him and I said, I want to learn from you what it is like to be so sick. ですごくね、重症であるってどんな感じかちょっと教えてほしいと言ったんですね、患者さんに。And he said, oh, it wasn't bad at all. 悪くなかったよ。He said, you know, you were sitting here and the other doctor was there and you were all talking about that, how I was dying. 先生でこっちにいて、向こうのドクターこっちにいて、もうどんな風に私が死んでいくかみたいな話してたでしょ。And I could hear everything you were saying. 言ってたこと全部聞こえてました。And when it got too bad, I went home. でそれでもすごく悪いっていう話になった時に僕自分で家に帰ったんだよ。そう今までの話をお聞きして、Hearing what you have just told us. Pardon? Hearing what you have just told us. Yes. とても私はびっくりしました。 I am quite surprised お医者様でこのような話をする人がほとんどいないので、 because in my experience there have been very few physicians who talk like this. That's what Yeshidondin also said. Yeshidondin is そして the Dalai Lama's physician. ダライラマ先生もこのこと言ってました。そうだから今の西洋医学の医者様は悪いところがあればそれを切り取って、 Right. で問題を一箇所に絞ってそれが悪いからそれを治療すればいいというふうにしてたので、命そのものということに対してそのホリスティック的に考えてなかったと思うんですね。And he says, you know, in my opinion, in Western medicine, what the physician does is that he focuses on the body. Oh yeah, And exactly. tries to treat it, you know, make Yeah. a change to that part only, and he doesn't really look at the life as a whole, you know, from a holistic point of そ view. うこれは仏教的な観というか宗教的なことというのかそれわからないんですけど、祈るということは今私がこうして生かされているということをこの上なく喜ぶことです。 I don't know if this is a Buddhist point of view or a religious point of view, but what I think is that praying in prayer, you know, doing a prayer is like saying that I'm very happy that you know I am being let live. 人は勘違いしたらその気づくというのはまず自分は生きていると勘違いする。自分が生きていると勘違いする。けど Many people are mistaken that we are alive, and that's not really correct. けど私がいくら偉いからこの心臓が動いて生きているということではないということにまず気づかないという The first thing we have to really recognize is that we are alive not because we are making our heart pump. 命はどこから始まったか。 Where did the life come from? 私が生まれた日から命が始まったのではないです。 Life did not start when I was born, お母さんの中の中からでもないです。 and it's not even after I was conceived in my mother's tummy. 命はもうずっとつながっているんです。どこにも切れ目がないんです。 Life is continuous. There are no disconnection. 命にどこからという始まりがないのと同じように、私というその私というのもここまで私でここからは私じゃないということでないです。 And it's the same with me, like, you know, life is continuous. It's not like life started here or started there. It's the same as I or me. There's no place where I ends or I start. そこのなんか自分だと思っているところが実は自分じゃなかったって気づくところがその初めの修行なんです。 The first thing that we need to become aware of in our training is that the boundaries that I thought that were, identified, the boundaries of me really were not boundaries. You know, I did not start from anywhere. だから祈りを捧げるということは今こうして自分が生きているということを本当に喜ぶというんですかね。
その私というのは本当はないんですよ。So praying is expression of happiness that we are being let live, and there are no eyes really. だから何に対してももうそれを仏様と言ってもし、命そのものと言ってもし、それに対して私たちは敬意を払う。So we show our respect to anything and everything. You know, we can see Buddha in anything and everything, or maybe we can call it Buddha or life. だからちょっと失礼な言い方ですけど、お医者様が病気を治すんではない。So maybe, you know, I do not I hope you do not take offense from, you know, with me saying this, but it's not like physicians treat sickness. Oh, I know that. I always tell patients that. I always tell them that. It's That's exactly what I tell them. You are a special doctor. Yeah, Almost doctor. So 私があなたを治します。Yes, but you know, you are very exceptional. Yeah, I respect you so much. Most physicians Yeah, not think you. that. I tell patients the doctor is only a vehicle to administer cure, but the healing comes from. There's a difference between healing and cure. そうね、ドクターっていうのはですね、そのキュアというね、その治癒をもたらす手段に過ぎないんだと。The healing is done by the patient. I 本当の completely agree with their opinion. So 本当のヒーリングは患者さん自身から来る。その命を喜ぶ。だから良くなるのは当然だと思います。Right. So you know when you have joy of life, when you really have joy of life inside you, I think it really drives healing. 私の先生は原爆になりました。My master was exposed to the atomic bombing. そして彼の周りの人はほとんど死にました。And most people who were around him で、私の先生が言うには、放射能が来た時に自分は息を吐いてた。And my master says, you know, when the radiation その came 時に this way, 息 he を was 吸った人は exhaling, 死んだ。自 and 分は those その時 people に who were 原爆 breathing の in 中心 died. 近くで被爆したんだけど、その時一息吐けてたから He 自 was 分は very close to the 死なかった。 epicenter of the bombing, but he was exhaling, and that is why 私 he たちが was able 生 to きている survive. ということは、一息ごとに生きている。 So, you know, when he says, you know, we are alive, that means we live every breath. 次のやつ Okay. I also want to hear from him, but I don't. だから、その一息で感謝になっとかないとい Next year we have the second, So we have a whole each year to think about it. breath has to be expression of appreciation. けない。出る息が感謝になるんであれば、もうその自分が体験することすべて感謝になって当然だ。 Well, that's the point. That's what I talk to patients to thank, to always be great, to thank the body, to thank. 私もその患者さんに言ってたのはそこがポイントで感謝をしなさいということを言ってきました。そこ、本当にそのことに気づいたら、もう感謝が溢れてきて止まらない。今自分が生きているということが、喜びが溢れてきて止まらないんです。 So if you really know that, if you really notice that, then you cannot stop thanking, you know, for your life, for your breath. だけ It ど just overflows. それを気づかない、与えられていることに気づかないで過ごしてしまっている人がとても多いの But で there are many people who do not really realize that, you know, what they have, what they are given. Well, that's what belongs into medicine. Medicine needs to be reviewed, viewed from a different perspective. だから私もそう思います。医学の方がですね、もう一度レビューされて見直されないといけないと。その観点からですね、なんか見る必要があると思います。時間なので行かないといけないんですけど、私申し訳ないんですが、今日の先生の話は本当に感動しました。 I am sorry that we have to go, but you know what you have told us today really moved us. 先生からそういう話が聞けるということは思ってませんでした。 I was not expecting a story like that coming from a doctor. I have many stories. 次お会いするときはまた How 聞 about きたいです。 next year we plan a half day? Yeah. Yeah. で